Talofa tu le paia malu o le au whaafonga le foi tae o le tatu le sona. Tatu pokalama o whaautuina o le sona o le wha moe moe. Ia o loo whaamataleina e le autu o le tatu pokalama ia le whanono tainga o le foi ngā ruenga. Ia o loo mato i nei tae o nei ma le sengo to ina. Sunga silfau pe fo sunga ara pe fatalofatu talofa. Ia fatalofatu le lautele o tatu au whaafonga. Ia ma ole a matal tato suenga ne fo ita ya mal fa moi ne fa no mo se fa so tato te so ta ia wa fo ile te inga le tua mo tato fa moi ne ia watu tato tam fainga le ole fa va ia ole a tato talo na matailo tato fa so ne fo ita ya lo mato te malo langi mato tu inato e to ne fo fa so ne ita ya le ile tua o wa sil fiel loto tangata fa tasi mai ia mai te inga mo i mato umalava ina ia so tai o mato mafo faumo mato dot ina ia fa peo na mato fa sangatu ia toe lo lo swafa Yesu o mato talo tuai amen ia vai kai ali i lo sunga ko inga ia ma fa tai ia va kai ia lo fo le lit ka ko le au fa fonga mo sa mo fa fong mai ia malo io ka ko le songa wa ka ko le songa mai lava ko ka lam kanga le ka ko le songa fa ia o longa au ku ai kasi o kasi a kiriso ia se I fa so mai ngai mangaku au ku mai le su engol ngai foi vai aso le song fa il fa so mai o tato le song la sunga le pe kai ko ai mangaku ka u le o lo foringa mai o lo le makai ka ngai le su engol ngai foi e fo I vai aso au ku ole so soenga ole ki ele kasi a keriso ma ole maule le efeso mua ko sulfa o famtkala mai I melen fa ele ku fo mai ua faita to ma foi matali ma fa fine le tu pol mele ta to tam fai ona o Yesu Kristo mai ala ya Yesu Kristo o fata ma fai na tato mai ole ma fu angala le olo o mai su angala ne e pe e ta fai ia pe limba tai nai fo ia Yesu e ma atoa ile lofa le ole tua e ala le ta lo ngana sa ni e Yesu Kristo o taria na tato le ngata ina ile fanse tasa ia mo umalola e fa va al tembila va tasi ua fusia atu I tatou o atali ma fine o le tu me tau le o kila le o le tas e o o mai ile ila fo suenga ena ia tatou loa e ala ia Yesu Kristo ma le tau langa tau yola sa le tua o fusia fa tasi tu ai tatou uma ena ia tasi ma le tua e ala ia Yesu Kristo ma ia le pau ana ia le tato le sona ni tai au ile tu tau loto tato le sona lo ile feson tau mu foi po iga mas fu fai mai ina o fai lo mai a te tato le melilo sailona finangalo e tu sa malana lava pule tuno na ia tu ai lona lava finangalo ina ia na fa o po ina ia ke risol sa ni ninga il fa atoanga o tausanga o mea uma lava o ilangi ato mai la tau le lolangi ole tasi leo me lilo le tua me leo le avea ma tasi ele o se me fai ngofia I tangata so I fua le me leo le tasi le loto ngā lue fa tasi be tu fa tasi fua le angol finga le tua o tangata e tu sa ma le valu piliona tangata e wa ia nei le lorangi le in tangata sto lua tu sa rono winga la ele o se me fai ngofia le me leo le tasi po le loto fa tasi po le ngā lue fa tasi po le tu fa tasi ai fai mai le fa mtalanga le apostolo Paulo tu si le efeson tauloa ina o failo mai a te tatou le mea lilo sailona finangalo o le mea lilo le saile finangalo le tua na finangalo le tua tau mo fai ona fa amala malama mai a Israelu mai le amatanga ina ia vea ila tau manu filfilia ina ia mafai ona tu fa atasi ai le lalola peita wale au sia Israelu finangalo le tua ya ona wina mai lole peia o le famtalaga mai le amtanga ina Paulo lo itangata
o wina mai lo leo taulang o tangata lea ingo ia Yesu o sila fia le tua na pawa leo le awala e mafai ai ina wale mafai e lona nuuna ia filifilia le awala lea a wina mai lo Yesu ina ia mafai ai ona tu faatasia tangata pela o le tatou te vai tala le ile kalesia le Efeso e tolu tu ai tolu fatu ai ngā tangata ese le tono le kalesia le Efeso ona o tau Efeso e fetau la ingo fatu inga ma ira le sa ile kalesia le na amata ai e Paulo le la na ilo ai e Paulo o sau lava i tonu le mele o le mawhai ngā lua faatasi ma loto e tasi tangata fai lo le o le whaupunga le a Paulo o le mea lilo le fina ngā lo le tua ina ia mawhai e tangata o na tasi ai tasi le awala e mawhai ai se ilonga o tali tonu ato tol tangata ia Yesu matalia ina tangata Yesu malona maliu malona afio mai ona fatoa mawhai leo na o le mele ta ultas pe ana fai atu ele fai ngofi tangata le tatou te moli maune temine po le ala val tatou lo lotu fatas ai ese ala ngal fam talanga al poto solmona tonu an tangata iona manatu ya ai fai mai lo leo Isaia o to manatu ele o to manatu o to wala ele wala fam talanga le tua ia Isaia le mafu angala na le anga o le anga sala lava le ana le me silo na ino ia le tua le lava e tau fai le tua ina ia mafai ona va vai ese le anga sala o le me silo na ino sia le tua ma le me silo na pele fina ngalo le tua o tangata ai o lo tau fai le tua ina ia mafai ona va vai ese le anga sala Paulo le awala e mafai ina o tasi tangata ia Keriso ya okay mare ya ole le kausisi ka ko le songo kasi ya le vola ko kausisi le songo version nge mai ole ki po le fa vai o le fa kasi o ka ko o Keriso vai lo vinga men kupu ya ka ko len ko mga mir ko fa kasi o ka ko ale pe sabe la men kupu ya ka ko len ko mga mir le ka ko lo ki o fa kasi o ka ko avo yo tangata wang sala ya amen alu ese mo le fina ngalo le tu wa sa foi satani fa se yo mo lo le u le kas ya ka o kele le vai ngala ngol penga le ka ku mai fo ka ko le songo pe ris ka ko le songo le mo vai wa le makanga la o ka ko kwa ka ngi nga mai le fo ile fa vai nga makai o le fo fo ma bal pa u le sala o le sidea o nga fa vai le ka le si o kele lo ko la ko le fa o nga inga o le o fo fo ngara vale e ka uma ele ki le sa aba ngai sa ma ka mai le ki le sa wa le ka inda ngang sa le tangata na for le tu pa alta aba ngang pupu ele fe se inga e ke ngale fanga uma ele fe se inga le kusala le ngang sa ke ngang sa le nga ka wa pe lu po isele lim suri fe mo wa ba ese ka ko po wo fai ma pa pungi ile ma ko ma le tua le ngasala amen lo winga so le sile va ngole o la fo ole o ma fo anga le ka ko mga bier ka ko lo ki o fa ka si o ka ko o mo le ngasala si fa so fa kala nga fa ka ku la ngala e mor ka ko le so ngala le wa nga fa sin ko wa e u pu yo o ma ku le me li lo selfie ngalo le ku le wo fa ali ma ya ka ko o la le o fa ma ka mai si fa si fa yo me rido le lo tano ya ele la fo ele tanto su nga o le tasi ya Keriso tasi awa fo Keriso sa mi el tablanga esto e fai masuyo tangata ele ia mafai ona avea e tangata mo na uso mto fa fino le ile sa tono lo pule ta fa ngai na le tembo mo fai mata mafai ya wala ya Keriso o Keriso le la tali o le tua o tatou na tangata ese ona o le sala mai la tanga le o mo moli mai Paulo le la fo le au le mo tatou tali Keriso ma tatou tali le fa tam fa tatou le tua e ala ya Keriso on tatou fo ya le tasile o lona winga ele na tatou tali Keriso tatou soi fu mo la ma tatou tali lan tablanga le lea faiento so tato mrelangi sa motusia ono langsala mai la tato talia ia o komeki wa faulina tato tato le talia lona winga o tato filifili tato te le iai le fa mo le tau le tu mo tato fio mai Yesu
ia fo ele ngata e fai fo mo lang sala ia to va ko tanga te le tasi mele tu ina ia to i ule o la fa va ule na le do mai e tena ina wang sala pe ole kile ile ila fo ule fa tam fai ono ke viso to va fo si ele tasi le so kasi ala le e so kai male amakanga li isi fa ole ole fo anga le kua wai ole me lilo le ka kal mo i le e fa kal me i e feso le e fa singo nga i ai Yesu lo ngali kim kanaka amen amen il saula nga wo afio mai le ole ku kim kanaka mo fa nga Yesu o kanaka ai o kasi ala le e foringa mai ole nga amaka mai amaka nga fa le ku ka ko lo fa kusa e sa pese so ele i suia le ata o le whaalutanga na saunia le atua mai le amitanga. Sila fia le atua le tangata o le angsala, le sauniro le atua le ata o le whaalutanga. Le ata la le o whaalutanga o le melilo le o le ali utino tangata le atua. Ina ia mawhai ai o na tasi le atua ma le tangata. Ina ia mawhai ai o na tasi le isi tangata ma le isi tangata. Mai o le kila o le, mai le e feso le mtau po rua fo presuma le fitu fai mai na maliu mai foi o ia e fola mai le tala le leinga ia te o tou sa va mamao a toa mai wala talata rona winga ele i mafai ana ona to tu fatasi matasi le tangata ma le atua ina uanga sala le tangata ma le melilo la le ana o mai taimi nei ele ai sei sina te mafai na fa matalaina pe na fa pe fea ona liu tino tangata ile tino angasala le atua ai le angasala wale mfaila le tuspa ia wale mfaio tato mafo fau ona fa matalaina pe tai be paul me o tato ilo ole fa tua la ia Yesu le ole atua le melilo le wale tino tangata ona pawale le wale mfaina tato tas on paul le wale mfaina tasi tangata kelsiano mfaina ta o mai tato kelsiano ai a tato le ole la mata ia famtalanga le a Yesu le na fai ya le famtalanga le tua le na fai mai o maua le tangata le o tavita o maua la o na tu sa maloto o le fesili o le ale loto le fai mai ai le tua tu sa tavita o le tali o le loto le tua tu sa mateo la tatu le eno tatu taimi fai mai Yesu o nei le anga malu ma le loto maula o le kile ma fai e tangata soifua o al mele le tau tultuliro e fa pe i tangata ona mafai na tasi mo le atua e fa pe i tangata na mafai na tasi le tangata mo le tangata awa ese umpe na uta ua momo e tatou te ese uma yo tatou manatu o tatou soifuanga o awala tatou te susu ina ile atua mo me umai le mafai fai na ta ana paulo le ki o le wa mai ai le atua ile tangata ina ia mafai ona tasi o le meleta o le loto maula vai foi launga Yesu le mo o le urua i wha amu ia e Yesu le mateo lima wha upetolu wha mai amu ia e loto maulalu a wai loa tau le malu le lang e whauringa mai na o na pau nao tangata o le lang na pau whola nao tangata e mawhai o na tasi ia ke visu ina ua o tangata e mele ta o le loto maulalu ia pepe se vai wholau e feso ngare mua whai upo e tolu wha solo lalo whai upo e wha le la faitau ona faile o lau famtalanga fatau tulanga le afo e mai ele vainga le fa mai e fa ftai le tua o tamaro tato li o Yesu Kristo o le u fa manu mai ate tato i me malava e manu ai la le nganga i mea o ilan ono o Kristo me ro fa pe ona ia fili mai ate tato ono o ia a o le fa vai ina lalan ina ia pa ia i tātou, ma ia le matau langa ina, i ona luma, i le alofa. O whai lasi lewa ma whaka kia le kua le ki le le afo e whai mai whai upo le wha o le afo e wha peon whiwhiri mai tātou ono ia au i wha veina le laulangi na ia pa ia ma ia le matau langa ina tātou i lumo le tue le alofa. Nā sau whamkalanga e whakauanga i le whaakakianga mai ngā o le whaavae lea po le ki lea mo le whakasia o kākou i le whaamoe lea o le tama. O le fufonga la vai ale atua malamtanga ina ia le famsa tasi ai maua le ola e whaava. Ma me uma na whai le atua na whai na ia taita ina ale tangata i le tasi lea ina ia
tu au la fo le me fina lo ile tu mana faia ia mana mun buria ai peta ia ese ale fina ngalo le tu es fo le roto tangata o le roto tangata ia pe e falala ngo fie i vai vainga ma le ma mele anga so fo le ia ma ave ma me e ma lepe ai la va fa lo ia ma le tu a reta tu te baita wina i ele da fo ile te inga la le tu fo mai le ngata wa fa ta fo mai lo na lo fa le ina ia mau e tātou ia le na fo ile fa o tanga ma ia le ta le ngai ne tātou na luma ua fa mai fa lima ona to fia ai tātou e ave mata ma fai mana ona o Yesu Kristo fo linga mai la ele i fai ale kua ka ko e ka ko amsa me mong il mele sa o le filinga tanga tai wa sala la le ka o le mamla mangala mo ka ko fa ka wa nga ile mafu anga wala i on ka ko amsa wa fa ele fa ka ko ka sala a ka ko amsa o le au nga o ka ko lo o le nga me ya o ngai ka ko fa ka le lofa ku mo le ku po le lofa le ku mo ka ko ka usi Aon tanto maramala mo filinga lo le tua ia tanto mo le ola fa ba ia ka ko le ola nga sala on ka ko le sa ili po la le mafu anga fa yon ka ko le nga sala ia le o mong sa le ko fo le mo sa Yesu le ko kongi ia ka ko wong sala ka o ku kangaka e ke le ka wa kongi le sala mo kongi Yesu le mo sa ka sal me ka leo Yesu ai mo le mang malo le ai lang sala pe yang ai mang malo lang sala le mang malo Yesu le ai mang malo ai e ka ur ka ko lo po lan ma fuanga ngaleng ka ko sa lan ma fuanga ngaleng a sala ka la se upo al kuspa ia nga afa la le la ma fuanga ngaleng a sala ka wala ka ke ro mal kala mai e kema la ka ke ro ma la ma fuanga ngaleng a sala ka nga sala ka ka o mo fiang sala pe nei si ma fuanga e ke le aku ngaleng a sala ka mai kala i e ke e kisa mal fa mtalanga le tu spa ia i etena ol mafuanga le na ngasana mafua ile ngasale le rolang le ana sau multi apolo tu le lotol tangata ol mafuanga na ol manna o al tangata ile ia o fo ia ilum fai mai fa fongo fo il fa mtalanga al ngata ia em ol aso chilwa ai e popula yo lo mata ma ave o lo peini tu yo pisila ol mga olar nga kaya sala po le ngal wenga arki al ngaka le nga sala ka ol ngal wenga ti apolo al fa la vele i ol fil mele fa ma ni ai le lo fo le tu awa ana le moni le lo fo le tu e ta ofi le tu le tangata ina ia ai pe tai in na wa paulo le mena mai le tu le tangata e ongel tangata ol mele ol filima na fa tanga i le tu le tangata faila na filifilima ele mana ola tangata nga sala peita ola na filifilinga ua mafu ai ona fale ton ia ona ole ti apolo pe ona ufa ya pe tuli ese mai ti apolo le mafu angala le ina ua fa longo lo evel fa punga le e avea foi o lo pe oni atua le mafu anga fo na la ina tuli mai satani mang sale ona na ongo satan ia si ti alo na no fali e tu samale atua le na la yuna maful ngang salo tata e ka wo ke la ka ko lo bela e wa pe lang sin fie le ko le ia la fo le ko la nga e fengo yer ka ka wa fa ka nga le ko fo ingol fa ko ka le nga len ku la awero le mal nga ko ngol fa ko mal polo inga le ko o ke ro ai wa la so ke ro ai ke ro ki e fo ringa baila ole I fa vai inga le laro langi le fa singo I upu I or kuspai ma fa le pua ka ko nga I pa ia male ka ule nga inga ka ko au fa singa ka ko yes ole arofa ku ngoala le ole ku le fa ali mai nga ka ko ele if kwa fa ali mai ngo sa le ku kim ka ma fa ali mai ai I pa u ka le fa ka le sa ali le pepe na fa ka ta silfia mai le ku la ka nga mele ola nga fu fa nga ia soifua la mata ngata mau skai la kula ko ala ba la nga filifilinga le nga sala ia ma ave ma pa pupungi le va ia ma le wa le sila o mo kele ka si o la ko le ko ya o e fa ka wa nga ile mongi o ki apolo o ye ya o ngo le ko ka ko ka o ki apolo se
o se bemo ia kasi le faseanga fi o sau au e mai ia ngai ku se fali o sau pe la ngelo mala mala e lo ko sa kang yo se fi la sau o sau o Yesu ale ala fa se ngai kanga lo go winga au ke la o kal ko ngunga ia ke le po ile me se sau ia ele Yesu pe pero le ko mori lo ko nga ka mana ku kali am fa e foli mai la mo nguia le ka ko mo i le vai ngo mo le ka ko le songa le ka mai le fa u poale le mai o fa ma dio mai ati tato me mala me manui ai i la le nganga le ila se me fa le nganga o lo i le langi ele i sa ngia le ku ngai mo nguia ai ka ko le la u ki kingo mai ngo fa le kingo le ku i kingo ma inga fa ia sui mo ka ko awa bele we ka ko mala ia ka ko lang sa ule sa mo ka ko sa mai ali si va ne ule se na nga sala lon tanga tele am tanga tu e lol meleta ol pava eloto le fa mai paulo ile feson ta po lo fo posumol fa ia awa o ia ta to tele le ai wana fa ia tasi e sa fa lua na solo ia fo ile pava eloto sa vai lua ina mai na fatua solo al pale ina o fa na mo na o so i fo mai o su le langi ma liu lo lunga sa to fatua to solo i al pale na nga sala lo al tangata ta tia lo mal pa vai lo to il val tangata male atua ola la fa ku sol para ya dobe se ele so kai para e mal fa suma lima o fa o ia fa un tia fo i lona lava tino le feita ngai o tu la fono le polo inga u fa sino ene ele liu e ia lava le to lua ia fai matanga fo e tas ia tupu ai file mo e fo ringa mai o le pale le o kinga e Yesu le o kinga o kape Yesu le pale ai longa kingo le kingo na le o ka ko le nga ku nga wei eva ma nga salai le o le fai ka ko so ka i le ku ale o mo ko fa kasi ya Yesu amen Chao le maliu Yesu o sau lui ai le pale ya e fori mai la pala e o kingo le ka ko le nga le ki ko nga le ku yo o ka ko nga ku la masala le e ku de ka ko ku nga yo ku nga ya pe e falala ma fo i manga ngau la sala ai o Yesu la le o sau liu ki ko nga ka inga ia ka pe soloia le pale nga be ma fa la le ka kom le abangola wala mo ka kom lo la fa va o mera nga le ka ul bang malo Yesu i fa so sa awa pe solinga mai o ku nga ngau ye le ku nga we ka ko sa ku nga we fo Yesu amen ai nga fa so inga Yesu ele i fa inga ai nga fa so inga ka ko nga wai yo ka ko nga awa e fo linga mai o fa kalanga la e fa ka ya e wo ai aku eva ele leile la au ele ai ko e ai aku eva mo wai le poko ya pe wo ku nga wai lo la ya el kamak e ala le wo ikinga le la nga le nga ko mo wai ka ko le fa kasia le ka ko wa bela le e fo linga mai ole mangu malo Yesu ole mangu malo Yesu mai le fa so nga inga ia ka ko sori polo inga sa pese le polo inga wa e pe fo limo fa so o mai fa so ka ko nge sori polo inga ole ma fuanga lo fa so yo ia ka ko sori polo inga ai ka ko mangu malo la il fa so nga ala ia ka ko mangu malo fa so nga o Yesu Faso so ngala ko William Fenka ko bang malo ai mai Paulo wa ngasala tanga mo oleo ka pula leng fa ile ko aule yang sala kam mang malo la faso so nga la le nga me mang malo il va o mat pula fo ai mang malo faso so nga ong malo si maya Yesu Kristo so ai ka si pula fo wa ya ka ko so fo linga mai o mele le mga ole ko fa fo si ya ka ko i ka ko fie ile abio ko Awai le ia se si mem ia me fai na tatou talia le ami o ton ale atua e ala ia Yesu ole e ei mana to nisi tangata e maua Yesu wala vale e talia Yesu wala vale ole tu la fono ua
Ai tu sa male fa o ngal tu spa ia. O Yesu o le tu la fona. Ele ai la se fa upunga e fai mai. E batalia Yesu. Ai le ai se tu la fona. Ele ai o le tu la fono o le ami o tonu o le atua. O le ami o le na le atua, o le ami o tonu na le atua. O le tu la fono la o Yesu. Ele mafai e seisi o na ato to le tu la fono e au no ma Yesu. Le anga na o Yesu a fai mai Yesu. Ele ai seisi na alu wifo. Na aluae. Na o le na alu wifo. O Yesu le na whaatau. O lono wingo le whionga Yesu. Au noa tangata mai Yesu. Ele manu malofo ile tu la fono. Ele manu malofo ile. Ile angsala. Na o Yesu lava. E te spato atoa ai. Ina ua e tausi polo inga le tu. Le anga fai mai Yesu le tusi o Ioane. O e alofa mai ata e tausi mai au polo inga. O lona winga. O le tu la fono o Yesu. E le whainga tau na whakasenga le whaupunga le atangata le ua iai. Whai mai ele, bo tele tangata o lato whai mai, ele whaola inga seisi le tu la fono. E amene le tuspa ia marikene se tau le whaaringa ele se utu whapena o iai. Na pau al whaupunga la iai le apostolo. Ele tau ami o tono ina se tasi, i ngā luenga o le tu la fono. A o no folol tangata ma vese ngā luenga, ai whai mai lo le tu la fono. Ai a o ile roma o le tau pelufa pesuma tasi suluzu tono. Ai manino, whai mai paulo, o le tu la fono. Ele se tu ele fa ola ele ta uami tonu nai o ele mata iai a ole ana iai e ta uami tonu nai o ole ana tu la fo poni mai la un kasi fa kalanga la e mal fa kalanga la Yesu la ko ala pe mai Yesu ai alo fa kia ka sa mai ko loi o vai fo ringa mai o venga lenga sa Yesu ngai ko mo e ka ko le ka le anganga ma le mafa ufa e ka ko ko fi ai me fa le anganga le fa me a paulo la ka ngol ka ko le songa o le nga filia ka ko ai le fa vai inga la inga ia pa ia me le ka ule inga ka ko so mo winga la bala e ko mo ya ka ko le nga le ko ya o le vai nga le ka o le fo linga bai o fai ka ko mo le kasi le wa kasi la le ku lo ka ko le so le kasi ka ko me le ko amen o ala kasi le ko me le alo me le nga pa o mo le fa mo inga ia fa pen kasi e ka ko le ka o mai la ka nga i fai ka ko ka fai o bing e finga ngaru la vele ko ngai kasi langi mal la amen amen a fuala nga il ka ko va ngofo le o ka ko le kasi por ka ko kiu kere for ing mai le mai le songa le mo ka ko i ka ko kasi el kingo amen por kingo la le ka o el ka ko le songa le era for e ka ke kasi o la kingo la era por kingo o ya io po si kingo e ke le aku ngai lor kingo o la ko e ko kasi ka ulol kingo kangaka ya kasi le kua male alo male anga mapaia o le kakalo Yesu ya kasi fo ila ko nga kalonga so ila ko mo foi la o ya le kala ina la so e pe nga kasi ka o e kasi la ko ya ka o foi ko la to o kasi le o le mga mi mau ele o kasi ni kan kongunga fo le fa la po ko wa ke le fo ya mau fa la ko ya la ko kan kongunga o isi fa ba ko spoia o isi le fa ba ko spoia ia mala ko kom fai e a fo fu se fu fa ka singa is fo ke sanga lo i fo ka ko mai o kasi le o lo ka lo Yesu ma o lo e manga o kingo i langa e kale sia ma palang au pa ia o kasi e pe o kasi la o malong kama o kasi la o kasi le kale sia le ka o kingo ke biso tingo que liso o fa mai voi la o kasi la e o la ma le ku amen so ka o ke le fa vai le o kingo ke biso ile fion ale ko o lupo mongi la ale si amen esa o le fa mtalanga na le apostolo po ya o le fa no ngale o le tua mo tato ina ia tasila na ekalesia o le tino na ke biso pa men fam talanga tu spa ia ole i oi mata ole tu na kalesia ole na o fo la le ole tu fa pe na tasi Yesu malona tama malengang pa ia tasi fo i le na kalesia ia tasi la to mo e ko bala wina ila na kalesia ole tino le le o kasi la le fai we ka koleso o kasi le o mai fai mo ka koleso le ka o mai la va nga ye lu ka u la vol ka koleso o ka yo le kalesia ia male kulanga e fa kawanga el kakuvango ngofo
ma le lau kele o le ai ngā kanaka. Inga ia vea la kako so folinga mai o le ki o le kako wha moe le inga ia kasi kako iake viso. O le moa le kako kai kua kasi le loko maula. Amen. Le wha mkara le kuspa ia o le salamo. Inga ia kako koe le leima le akua. A o kako le leima le akua, o kako le leima kako wava. O kako le leima kako whanga. Peo ngā mai le feso lima. O ngā mwhai lea o ngā kako kaua vea le lenga ngai kongo le karesia laukele. O ngā mwhai lea wha ngai le ku ngā koe whai maanga mori mau. Peo ngā maka mai le ia kako le songa whorokuaka leo ke. Inga ia kako whakaresia kako mau le menga whoroforo inga kako mo ele le nganga pa ia. Inga ia vea kako mori mau mo le kua. So le o kaua le o kako le songa o le vayasor nge. Inga ia kako ro o le ki le po le fa vai le o le kasi me mai fa fingalo le ko nga ia ko kasi mai le langi mai le langi o le o ka ka sala mo amen maka dir koko Yesu Kristo ma ngalo mo ko yo la ila sala ka maka amen ia kupu le lo fa le va ka ko mai le langi ako in ka ko ola ka pua ila ia lo fa le ko lo fo ngiro ka ko vai fa ora nei ka ko amen ia o ka ko le songa nga mo le va so ngai ko e fa mga kuaku le au fa fonga o kako por kalamo le songa fa moi ia o lo ye ia el telefoni o tanto office nei e fai lava on tu inatu lungo o tanto televise pe o mo le mo o la fo o tanto por kalamo ina ia mo wai se so teinga ia ni mana o lo ye me se al so ino le fionga le tu ia ina ia fai ona so tai mai a wala ese lo fai on so sa niatu ia o lo mo fo ina ia tanto fisa fafta yatu fafta ile atua ilo fate simai ngi foi ka fa fkaile ma lo si mo ngi ka su ma ko inga pe foi sengo por ka ko fal puaka ya ai mo muia mo de lo fo le atua amen ya ona fai ul tatu po kala mal tatu tano to mato tamalo langi ya ile a ngala ba nei me uma na mato tau talai ka fai ele fa mau fai lo ngaina ya ile ngā ruenga le ngā mapaia o ia o leo a wina mai ma afio mai te ina i mātou upu moni uma ia ma wha mau whaino mahina i mātou mo leo tanga we e saunia le ia le tua teitai mai wha tonu mai wha sino i o mātou wala mātou tano tua i lola wa swafe Yesu amen amen